tlan va bang lawm in len lai nga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmpiak kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih a kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng zunthil tlangaunak buantual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu le a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. January thla ni 14 kum 2000 kum 25 kan phan ṭhan i hi tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kan au cuahmahmi, hliamtuarmi, hliamtuar cuahmahmi kan ralkap hna hi hnuchit awk an ṭha lo, philh awk an ṭha lo. Kan hnak karah kan tenh peng hna i an zawn kan ruah peng hna i a hau. Mah khakha tuzan zong kan van au chih rihmi kan au hnawhchan cem cu cucu a si i hi hliamtuarmi hna hi zohkhenh ding le thlopbul ding le thazaang pek ding hi Pathian nih a miphun hawi hna hi a kan fialmi bak si. Pathian nih direct in a va zoh hna lai lo. Kanmah hi a vanmi bantuk ah a kan hman i a kan thlah i cucun hi kan dothlennak kan ram kan miphun ca i hliam a tuarmi hna zoh dingah a ho hlei khi va rih awk an um lo. Nangmah kha a donghnak minung the last person na si ko. Nangmah nih na zoh hna lo khan cun zoh lo an si ko. Kan zoh hna si le zoh an si ko. Mizaw zoh cu Pathian nih ho paoh a kan fialmi rian cio a si i cucu Vaurawng nih hin kan i hmaithlakmi tu tiang ah kan kalnak ah kum li lam kal si cang i a mipi thazaang chuahmi, Khrihfabu in thazaang chuahmi, a group tete zong thazaang chuahmi nanmah thawng in mualpho tuk dirhmun ah kan dir lo tu tiang hi i tlamtling te cun kan i zohkhenh kho lo nain zohchia khin hru tuk in kan um lo, kan mualpho tuk lo ti u si law kan palh lai lo dah. Cu dirhmun cu kan phak khawhnak hi a dawtnak a van langhtermi hna kan miphun hawi hna nanmah thawng cio khan a si i nan cung zong lawmhnak bia kan chim peng i tuzan hika hin Reverend Dr. Aaron Tokal Charlotte in Khrihfabu annih hi an Khrihfabu ning hrimhrim in hi hi ai hmaithlak i ṭuanvo nganpi ai khinh min si hi kongkau hi hnu deuh zongah tlamtling deuh zong khin kan van chim te lai i tuzan hi amah hrimhrim nih a van kan ṭhutpi khawh caah hin a cung zongah kan i lawm tuk i amah amah hmang in tuzan kan program hi kan hmang hna lai i hi atu mah hi hliamtuarnak program caah hin lucky draw ka kha hramthok te khan kan tuahmi kha um i mah kha tu zarh zarh dongh lei ah hin kha kha lucky draw kha kan tuah te lai i Pu Van sinah sunglawi ngai in an rak hlutmi diamond khatiang ka theihmi si. Vawlei cung thilri ah hin vawlei thilri vialte a sunglawi cemmi man nei cemmi cu diamond cu ko. Cu an diamond bak cu hliam tuarmi hna caah khan an hlut i cucu an mah kha diamond poh duh theng ti si lo khan sunglawi tuk dirkamh an phutnak le kan ralkap hna miphun ca ai pemi hna an i peknak a sunlawi ning langhternak caah khan khatiang kha an hlutmi kha si i rak kan zohtu rak kan ngaitu zong nih khan kan live zong rak kan share piak cio la ho paoh nih hin i mi kan hawi cheukhat nih diamond tiang an hlut lio ah hin mizaw zohnak ah sawng-nga zakhat ti bantuk cio tal ti cu rak i ruah cio hna usih law mizaw zohnak kut rak samh cio hna usih ti kha kan van in nawl duhmi hna kan van in cah duhmi hna khan an si i lucky draw hi ticket pakhat ah hin 50 in kan hei tuak i 50 paoh ah khan ticket pakhat kan i pe lai i zakhat a si ticket pahnih khakha paoh khawhnak chance kha kan nei lai i khakha a ticket i cawk i diamond va paoh theng kha kan i tinhmi taktak cu si lo. Hliam tuarmi hna caah hin kut samh cio hna usih law kan lungtho deuh seh, i hliphlau deuh usih tinak ca tu ah khan hi thil kan tuahmi kha a si i sunglawi ngai an hlutmi si bantukin sunglawi ngai in mipi zong thazaang chuah cio usih law a paoh tu zong nih sunglawi ngai in a kut va phan te seh ti kha kan i tinhmi si. I Siahcun hika hin kan kan pastor a si bantukin amah kan khual a si ko bu khan amah lila kha i hramthoknak thlacam dingin a sia kan Reverend Dr. Aaron Tokal kha Gracie pa kan ti kha kha amah ka van sawm ko lai hramthoknak thla kan campiak dingin. Thlacam hna sio. Hallelujah, sunparnak in a khatmi kan Pathian, nangmah lamhruainak le umpi huhphenhnak thawngin hika hmun ah kan ram harsatnak, ngaihchiatnak, thazaang dernak le hliamkhuai ruangah le pumtlamtling lonak vialte kan hmuh kan ton tikah hin kan ngaih a chia, kan mitthli a tla, kan thinlung nih a celh lo. Cu kan u kan nau hna bawmhchanhnak dingah le dirkamhnak ding tiah bantuk hin Baurong Zunthil Group hna nih zangfatin te caan pek in mipi sinah chim le phuan le thawngthanhnak an ngeihmi tuzan zong a thar in hi bantuk kan ṭhu ṭhan. A nungmi kan Pathian minung kan tuahsernak hi nangmah nih thluachuahnak na pek lo a si si ahcun santlaihnak a ngei tawn lo i nangmah tu nih tuzan hrimhrim ah kan chim kan phuanmi kan duhnak kan in halnak le mipi sin i kan thawngthanhnak hi thluachuahnak kan pekpiak hram law ṭap ai hram in a um i pum a tlamtling lomi kan miphun hna kan hawi kan dawt hna caah kutsamh duhnak thinlung kan ngeih khawh nakhnga hi program zong hi a thar in thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Kan nunnak kan cam program na kut thiang chung kan in chanh a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Lawm tuk. Ciahcun i Vaurong nih hin mah hi hliamtuarmi hna zohkhenhnak program hi Emergency Medical Team timi tlangtar khan a hramthawk te khan kan kalpi peng i hi ah hin a kan hruaitu bik hi Pu Mawi hi si i hi kongkau hi a dik diar i thil a um zong hi amah amah nih hin a theih dih kanmah lei kap hin cun le cucaah cun amah nih hin amah ka van sawm hmasat lai le chim a herh a timi zong van chim hmasatnak zong kha van nei selaw cu khawh cun kan program zong kha amah nih a herh a ram a ṭha ti ning khin van kan hruai te selaw tiah Pu Mawi kut ah caan ka van chanh. Dr. Bawi ka lawm. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti ka hoi hlan te ka van chim ta. Vaurawng phei share rak kan tuah piak u. Kan kan hnu kum thar le Christmas lakal hrawnghrang boruak kan hon thut lo kha a tam i caan zeimawzat kan van tlau caah khan biatak tein share na van kan tuah piak ṭhan i na van kan bawmh ṭhan a hau ti kha hoi hlan te ah van in nawl ta hna ka duh. Dr. Bawi nih a chim bantukin Vaurawng hi Pathian nih a rak kan chimh si ko lai tiah kan ti i atu bantukin kan hliamtuarmi hna kan ralkap hna hliamtuarnak zohkhenhnak hi kan rak i hmaithlakmi hi minung leikap in cun a ruah awk zong kha kan rak thei lo. Asinain zeiti tein dek a hon chuak i biatak tein kan van i hmaithlak i Bawipa nih mipi hna nan thinlung chung a rian a ṭuan i kut nan rak samhmi thawngin kan ralkap hliamtuar tampi a minung in kan chim a si si ahcun zali in zanga lakkar tluk hrawng hi vaurawng hmang in zohkhenhmi dirhmun ah an dir i Delhi he Aizawl he ti khan hetchet tiah zohkhenh a si. Cu lawng si loin tikir sizung ah siseh, Camp Victoria ah siseh, ka dang hmun dang tete zong ah siseh kan theih tawk in kan mipi hna caah hetchet tiah vaurawng nih hin mobile clinic tiah kan doctor te nih an rak tuah i cu cu ahcun thlafate an motorcycle man le an eidin tete hi cu zong cu rak ruahpiak an si. Motorcycle tiangin rak cawkpiak cio kha an rak si. Cuticun a hramthawk bik kan mipi hna harsatnak le kan ralkap hna hliamtuarnak zohkhenhnak ah hin vaurawng hi a hmasa bik cu kan si lai lo nain a hmasa pawl kan si biatak tein a zuangmi hi atu i kan tikir sung te hna i biatak te i ultrasound an i zaihnak seh a ngan deuhmi i vialte Camp Victoria te hna zong khi a hmasa bik ah vaurawng i rak zalhmi mipi hna kut put kut chuak in rak zalhmi khan rak si i cuticun vaurawng nih hin ni tiang biatak tein kan hon kalpinak ah mipi hna nih thazaang nan kan pek. Pathian nih rian a ṭuan i Khrihfabu tete thinlung chung zongah rian a ṭuan i nihin ni tiang cu dokdok cutcat in kan hon kal kho. Thil hme tuai a rak si lo. Zeicahtiah cun Mizoram pumpi chung hmanh ah hin kut ke sernak te hna hi a rak um lo tikah hin Delhi ah va ser a hau. Delhi ah va ser a hau tikah thil harsa taktak si. A fawi ngaimi ah an kal le an kir hei ti hrawng hra tiang vel lawng tuak ahcun a fawi ngaimi te khi a lo nain a rak harsat ning hi ka vau khi ka lei ah Aizawl lei ah kan rianṭuantu hna kan hawile si hna seh Delhi lei ah rianṭuantu hna kan hawile si hna seh zeitluk in dah an re rak theih timi hi hmurka nih hin chim khawh ka si lo. An re rak thei taktak pinah phaisa hi a dih in a dih taktak mi kha a rak si. I cucaah cun ke kut ke a nei ti lomi vanlawng cung i hetchet ti leng mongh chommi he chet ti i minung a za in an i thiar an i lakmi te hna khi nan mitthlam ah van suai hmanh u law innchung hi innchung karlak te hmanh ah hin thil fawi si lomi kha a si i airport te hna airport te hna zeitluk in dah an i don le an i lak le an i thlah le an i kalpi rak har mu kha bantuk tiang kha mipi nih hin van ruat ṭha nula tuzan zong kan tlang au na han kan telpi ṭhan u biatak tein tuzan ah a rak ṭhumi kan pastor pa Ron Tawk Alte Khrihfabu hi Delhi kan medical center center pahnih kan hlan i tak tein a kan dirkamhtu an si a tlangpi in inn man le ei le din hi cu anmah nih an tum ko. Cu tluk in cun a herh cu pin ah cun khi crusade tuahnak ti bantuk tete ti bantuk zongah kut an hon samh ṭhan i hi hna anmah cha si patak tein full time bakin vaurawng a kan dirkamh i kan mizaw zohkhenhnak ah a ṭangmi Khrihfabu an mission department nih ṭha tein an ceih an ceih an ceih i mission field bak ah an hmanmi a si i nihin ni tiang lungsau tein an kan dirkamh peng i kan ralkap hna hliamtuarmi zohkhenhnak ah Delhi hi anmah khi ṭuanvo anmah nih an lak ti usih law kan palh lai lo kan cu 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 an dirhmun si caah hin an Khrihfabu cung zongah hin kan i lawm taktak. Pathian nih thluachuah chin lengmang hna nihin ni tiang hi cuti cun si hi kan pastor Aaron Tawk Alte Khrihfabu Chelos Khrihfabu hrimhrim hi kan mipi zong nih rak thei peng hna ti zong kha van in cah ta hna ka duh le cu he pehpar in cun hika hin tampi ka chim ti lai lo i hika kan pastor pa Reverend Dr. Aaron Tawk Al ka van sawm lai i cu amah nih a chim dih in cun tuzan cu titi biaruah pah bantuk kan kal lai. Biakku hlasak hna hi kan ngeih lonak a sau cang caah khan biakku hlasak hna kan ngai pah lai le khati khan a herhmi tete kan ruahnak te zong kha kan van i chim ruah pah hna lai. Mipi hna kan dothlennak ah nan tha zong a chia kho ko sinain chiat awk si lo battak te tu i ṭan tu kha a herh deuhmi tu si caah khan tuzan zongah kan van in sawm ṭan ko hna. Asiahcun kan pastor pa caan kan van pek ta lai i pastor pa nangmah caan si seh law. Oh biakku na timhtuah khawh cu zaangfahnak tein pastor pa van sawmnak ah na hlasak kan ngeih lonak sau i hla fung khat van kan sak piak lo cu khawh cun kan pastor pa kan van sawm sal lai. Hello, Pamoy, kai lawm ka van i tim ko. Le atui ka rak sak dingmi hla hi ka zahpi lo lai ram timi hla si le a phuahtu hi Samuel Hrat Mung a si. Mitthlam ah ai vang zungzal e Pathian thluachuahmi Lairam Ramdang luan lo te si hmanh law uitlak nih kei ti khur a ngan bik a ti bang ka ca na ngan bik ko Lairam aho ram dang van khi kan ngai hlei lo e Lairam fingtlang nih ka cham bang thlichia vantang kiltu si hna Pathian thluachuahmi Lairam hi philh khawh si lo tluang tlawn zong ra a awn fingrei chat lai fiang vai va aw nem nih lai ram zun ngeiter khun cem e Kan ram fingtlang sang hna chungin tisik an hnah phun an tli. Cer le hor thuk tiva hrawn ah ti nga hring hna a phun an tling. Lo ram riah caan ah cung the hring va aw le ram tlong sa hna nih umhar phengtu si hna. Hringtu nu nih a fa dawt cu philh ti nih a um hnga maw? Philh hmanhsehlaw kan Bawipa nih a philh hrim lo kan Lairam hi ar nih a fa ah thlatang in a hu bang Bawipa thlatang ah huhmi Laimi kan si. Lairam fingtlang nih ka cham bang thlichia vantang kiltu si hna Pathian thluachuahmi Lairam hi philh khawh si lo tluang tlawn zong ah a awn fingrei chat lai fiak fai fa aw nem nih lai ram zun ngeiter khun cem e. A si a fa ka ngakṭah tu Lairam cu titi hlah u. A thu chian nak ru chungin a thlummi khuai hi ti a chuah bang sifak ram chung in milian ngan an chuak cang a khup thi rual sin ka zapi lo lai ram Tluang thuk ramdang um lai mi hna langak ni sinak philh in Awtaw dawhnak nun aa chawn bang na semnak lai ram cu philh in a rutum in ram dang nun cawn cu hrial law i khil ṭhan te u chuahsemnak Lairam ah Lairam fingtlang nih ka cham bang thlichia vantang kiltu si hna Pathian thluachuahmi Lairam hi philh khawh si. Pannon fingrei catlai fiang faifa onem ni lai rang zun ngei ter khun cheme. Hello. Kan i lawm taktak. Biakku na aw kan van ngeih lo nak sau i ah ke kan i thok ka hrawng hrang zong kha ka van cuan dih. Zeitik hin dak kan hawile ṭhing vialte zong hi ka van ngai hna ka van hlam dih hna. Siseh kan i lawm. Na va tuzaan cu ṭhahnem deuh zong na van kan sak piak ṭhan te lai i van rak i tim pah law tuhnu pa tuhnu pahnih tal hi cu rak i tim law ti. Hmm. Asiahcun hika hin kan pastor pa kan hon sawm lai i Reverend Dr. Tawk Al, Aaron Tawk Al kan van sawm lai i amah nih a sia herhmi a van kan ruah lai i cucun cu pin in cun a herhmi tete kha kan hon ti te hna lai. Pastor pa upatnak kan in pek hna mah caan han seh law. Aw, umawi kai lawm, vaurong, zun thil nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Kan ram ngaihchiatnak buaibainak cu hopaoh nih kan van theih dih bantukin a kum te a van sau liahmah tikah kan tha a chia rua lo tiah ruah lio caan zongah a chiami tampi zong um khawh a si. Sihmanhsehlaw atu ah vaurawng zun thil hna cu zan fatin te zan khat hmanh hrelh loin mipi thazaang nan pek, ram le miphun caah nan dir peng. A hlei in atu ah au cuahmah mi pum tlamtling ti lomi, kutke ngei ti lomi caah siaherhnak thinlung taktak he caan van peknak cungah kan i lawm taktak. Mipi zong nih thla kan in campiak hna ti kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Cun kan van chim lengmang bantukin kannih Khrihfabu cu Charlotte Chin Baptist Church kan ti, North Carolina ummi kan si. Anmah vaurong hmang in Delhi ah ummi kan miphun hna kutke a van tlamtling ti lomi ram le miphun caah nunnak pek in a cawl a cangmi hna pahnih khat te khi kan zoh kho ve hnga maw tiah ruahnak thinlung kan rak ngei i atu hi kum thum kum li tluk cu kan van kal ve cang. Kan tuah khawh ngaingaimi um lo. Thlakhat ah zeimawzat te lawng khi si ko, tampi hmanh khi kan chuah khawhmi khi si lo. Asinain pehtlai tein tuah duhnak thinlung kan van ngeih venak a ruang cu kan miphun caah kan tuah khawhmi te khi a va um ve hnga maw ti khi kan hei ruahmi a si ko caah khan cuti te cun kan vai i hnek ko le kanmah Khrihfabu hmanh nih thlachiar te hi zeimawzat te kan hei cawlcangh khawh ah khan cun hmun zakip ah ummi Khrihfabu vialte zong nih hin kan tuah khawh vemi si ko. Kanmah hnak hmanh in a ṭhawng deuhmi lawngte Khrihfabu ṭhawng chinchin rianṭuan kho ding lawngte nan si ko caah mah hihi hmai i thlak cio hna usih law mission rian bantukin pehzulh khawh cio zong i zuam hna usih law aho paoh nih Khrihfabu pakhat nih zali zanga cio khi thlachiar te tu bantukin pe ko usih law an zaang ṭhawng ngai ko lai tiah zumhnak kan ngei ko. An tlamtling deuh ko lai tiah zumhnak kan ngei. Hi cu vialte zong cu pehzulh khawhnak zong Pathian nih caanṭha kan pe ko seh ti kha van langhter ka duh. I Pathian bia in minute 10-15 hrawng te forhfialnak ka van duhmi um le a sau tuk sual zong si le nan van ka theihthiam lai i cun hika hmun ah kan pa le kan nu le zong nih a sau deuh cang ti zong hei ka ti te ko law. Tuzan ah lamkaltu a ngan pathum chung khi study tlawmpal te ka van tuahmi um le mah hihi kan ram le miphun caah santlaihnak a ngei hnga maw tiah ka van relmi te si le lamkaltu a ngan pathum le pali chung kha a tawifiannak tein ka rak langhter lai i a rel in van rel ka duhmi cu lamkaltu a ngan pali a hme 36 in 37 kha ka van rel hmanh la le. Cu bantuk cun Cyprus tikulh i a chuakmi Levi mi Joseph nih a lo kha a zorh i tangka kha a rak put i lamkaltu hna kha a pek hna. Josef cu lamkaltu hna nih khan Barnabas tiah an kawh. A sullam cu thazaang petu tinak a si. Makhakha kan van rel khawhmi siseh law a tuanbia bantukin le a cung deuhpi khan van langhter ka duhmi cu a tuanbia a van i tlaih caah lamkaltu a ngan pathum a hme pakhat in pahra kan rel a si si ahcun Peter le Johan nih aa caan saupi a ke a bei cangmi a zeng cangmi pa an damternak kong kha kan hmuh. Mah pa kha an damtermi kha kum 40 leng a si cang ti kha Baibal nih fiang tein a kan chimh. Mah kebei pa kha an damter tikah mah pa nih khan Peter le Johan sinah khan a um peng, a ṭhu dir peng, ai chawk peng. Biakinn chungah Pathian a thangṭhat, ai, ai hlok, a perchoi. Fakpi in Pathian a thangṭhat tikah mipi hna nih an hmuh i an khuaruah a har tuk. Ziahmah pa hi kut ka dawh ti i a ṭhu i awkhlawh pa kha si ko lo maw tiah an i ceih. I cuticun a damnak kha an van hngalh tikah tlangbawi upa hna le Sadusi upa hna zong nih an van hmuh tikah Peter le Johan kha an auh hna. An auh hna i bia an hal hna. Mah pa hi zeitindah nan damter? Aho nawl in dah nan damter? Zeitindah nan damter ning a si ti kha an hal hna tikah Peter le Johan nih an lehmi hna cu Nazareth khuami Jesuh Khrih min in Jesuh Khrih thawng in a dammi a si tiah an chimh hna tikah tlangbawi hna le Sadusi mi hna nih mah khakha an celh lo. Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhan timi theih kha an duh lo i khatak khan kan biaknak kan zumhnak he an kan fir lai an kan lakpiak lai ti kha an phan caah bia an ceih hna i Peter le Johan cu Jesuh Khrih min hrimhrim in thawngṭha nan chim ti lai lo tiah nawl an pek hna. Sihmanhsehlaw Peter le Johan nih Minung bia ngaihnak in, minung nawlngeihnak in, bawi nawlngeihnak in Pathian nawlngeih a ṭha deuh. Minung nakin ṭih deuh awk a simi cu a nungmi Pathian a si. Cucaah cun kannih nih cun nan bia ngai loin Pathian bia kan ngai deuh lai, Pathian nawl kan ngai deuh lai i nan kan thlauhmi chim hlah u nan timi hi kan chim ṭhiamṭhiam ko lai ti kha an ti hna tikah tlangbawi upa hna le Sadusi mi hna kha an thinhung tuk le mah cu an thinhun tuk tikah cun fak chinchin khan an hro hna chim hrimhrim ti hlah u tiah nawl an pek hna le an thlah hna. Peter le Johan cu an va kal i an hawile zumtu hna sinah an va kal. Mah cuka an va kal tikah cun hmunkhat ah an i pum hna i cu ahcun an hmuh an tonmi vialte kha an va chimh hna. Cuticun an kan hro, an kan cer, Jesuh min in thawngṭha nan chim lai lo ti bantuk tiah an hro cernak hna kha an hawile an chimh hna tikah an hawile pawl nih an rak lehmi hna cu a Pathian sinah lungrual tein thla kan cam hau tiah an ti. Lungrual tein thla kan cam hau tiah an ti i thla an cam. Pathian sinah thla an cam. Pathian sin i thla an camnak ah hin phun thum in an thlacamnak hmuh khawh a si. A pakhatnak ah cun ralṭha tein Pathian thawngṭha kan chim khawhnak dingah le Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak mikhamhtu a sinak hi ralṭha tein kan chim khawhnak ding caah biatak tein thlaza kan cam hau tiah an ti. Cucaah cun thawngṭha chim ralṭhatnak ding caah tiah a pakhatnak ah thla an cam. A pahnihnak ah cun Peter le Johan nih kebei pa mizeng pa a dam lomi damnak an van pekmi kha anmah tiang zong an khuaruah a har caah thla an cammi cu Thiang Thlarau Bawipa hmailei caan zongah mizaw tampi an dam khawh nakhnga ti kha thla an cam. Cun a pathumnak ah cun atu bantuk in hrocernak le hi bantuk hin dohnak le khamnak a um tikah hin kanmah chung zong hin dawt lonak a chuak sual lai, rem lonak a chuak sual lai, ralchiat deuhnak hna a chuak sual lai, i ṭhekcheunak hna a chuak sual lai taah kan bu chungah dawtnak remnak a len khawhnak dingah le tla ṭhipṭhep tein khua kan sak khawhnak ding caah Pathian sinah thla kan cam lai tiah thla an cam i cu phun thum cu biatak tein thla an cam hnawhchan a si. Le hika hmun ah hin an thlacamnak ah hin a dihlak in cun van hrilhfiah lem ti loin mizaw caah thla an rak cammi hi kan hmuh khawh. I nihin ah hin kan ram buaibainak ruangah, kan ram harsatnak ruangah, kan ram ah kahdohnak ruangah mizaw tampi an um i cuticun tuzan zongah van au cuahmah a simi pum ke tlamtling ti lomi hna caah tu bantuk kan van aumi a si bantukin miphunpi nih Khrihfabu dihlak nih zumtu pumpak cio nih kha bantuk kan mizaw hna caah thlacam hi a biapi taktak. Pum pum ke tlamtling lawng hmanh si ti lo khin thinlung hrimhrim khi zawtnak in an khat. An thinlung zong a zaw, an thinlung a ba. Ruahnak thinlung khi khi zei kan ti hnga khi lungretheih ngai khin an um. Khi vialte zong khi biatak tein miphun hna nih thla kan campiak hna lo a si si ahcun hmailei ah zeidah kan lawh lai ti khi kan ruah phak lomi a si caah na thlacamnak, pumpak thlacamnak, innchungkhur thlacamnak, Khrihfabu thlacamnak, miphunpi kan thlacamnak hi a herh hringhran ko. Zultu vialte hna zong nih cuticun mizawmi midam lomi hna caah thla camnak an rak ngeih bantukin kan ram kan miphun a dam lomi a zawmi hna caah hin thla cam ko hna usih ti zong kha pakhatnak ah van langhter ka duh. A pahnihnak ah cun zumtu vialte hna cu thinphan thlalau in an um tikah ralṭhatnak ding caah thla an rak cam bantukin atu ah kan ram le kan miphun hna kan ralkap hna zeitik hmanh zongah meithal ai tlaih bel lo i cuticun sianginn a kai i mino kum 17 kum 16 a kum 20 tang ngakchia ti ko usih mino tete an si rih. Cu pawl i atu ah hi thil a hong chuah ruang i atu bantukin dirhmun an dir tikah hin ralṭhatnak hnak ralchiatnak a chuak kho deuhmi a si. An kum a no tuk tikah hmuhtonmi a tlawm tikah sihmanhsehlaw cu vialte an ralṭhatnak ding caah cun zumtu lamkaltu hna nih cun Pathian thawngṭha ralṭha te an chim khawhnak ding kha thla an cam ko bu ah kannih nih cun cu he pehpar in cun kan ram kan miphun hna kan ralkap hna caah ralṭha tein kar an hlan khawhnak dingah le ram le miphun caah a cawl a cang khomi ralṭhatnak ding ca zongah hin thlacam a herh hringhran ko ti zong kha van langhter ka duh. A pathumnak ah cun dollarem te kan um khawhnak ding caah tiah thla an cam bantukin nihin ni ah kan ram thawngpang aho paoh nih kan theih dih. Kanmah Chin miphun chung hrimhrim in zeidah a cang, zei dirhmun dah kan dir, kan thinlung put zeitindah a um timi kan hngalh dih caah hin mah hihi biatak tein kan ram ah kan miphun ah kan Chinland hrimhrim ah hin lungrualnak, teidornak le i theihthiamnak, dawtnak le remnak a um khawhnak ding caah khan biatak tein thlacam kan herh ko ti kha lamkaltu hna an thlacammi phun thum in van langhter ka duh. Lamkaltu hna hi he chet tiah thla an cam i zumtu hna an thlacamnak thawngin khuaruahhar a simi cu Thiang Thlarau nih lam a hruai hna, thluachuahnak a pek hna i an i thawkka ahcun zumtu hi 120 lawng an si nain lungrual tein khatite khan thla an cam tikah Thiang Thlarau nih an thlacamnak a leh hna, a umpi hna tikah minung 5000 tiang bak in an i chap. I cucaah cun nihin ni ah hin thlacamnak kan timi hi a sawhsawh hrimhrim lo. Zumhnak in thla kan cammi paohpaoh hi zeitik hmanh ah laka si bal lo. Hmual a ngei zungzalmi si, Pathian nih a kan hngalhpiak zungzalmi a si caah nihin ni zongah hin kan thazaang a der men ko lai, kan lung a dong men ko lai, ruahchannak kan ngei ti men la lo. Asinain cu zong cu thlacamnak nih a tei khawh ko caah lungdong lo tein thla cam rih ko hna u ti zong kha van langhter ṭhan ka duh. Cun lamkaltu a ngan pali a hme 32 nak zawn ah kan hmuh khawhmi cu zumtu hna cu an bu ning tein an ruahnak le an lungthin aa khat dih. Aa khat an ruahnak le an lungthin aa khat dih tiah Baibal nih hin a ṭial. I ma cucu mah hihi thinlung i khah dih ngai le ruahnak i khah dih timi hi a um kho hnga maw ti kha khi lungawṭawm phun khan commentary dangdang kha ka van zoh hna le King James nih a langhter ning ahcun zeitindah a ti ti si ahcun of one heart and of one soul, one heart one soul ti tu khin a langhter deuh. Mah nih a langhtermi zeidah si ti si ahcun ruahnak khat thinlung khat ti hnak cha hmanh khan ruahnak le thinlung ah an i hrawm ti deuh khi a langhtermi a si. I hika hmun ah van fianter ka duhmi cu nu le va dirhmun zong ah hin kan nupi le he kan pasal le he kan thinlung cu ai khat lai lo, kan ruahnak ai khat lai lo natein dawtnak ruang ah ruahnak khat bantuk tein kan ṭhutdir khawhmi, rian kan ṭuanṭi khawhmi tu khi a van langhtermi ah si dawh deuh a si. I cucaah cun hika hmun ah lamkaltu hna, zumtu hna hi an thinlung ai khat dih tinak a si lo, an ruahnak ai khat dih tinak a si lo natein nawl ngai tein a tam deuh nih an duhmi ah khan an thinlung ai fun, an ruahnak ai fun ti tu khi si. I cucaah cun atu ah kan Lai miphun chung zongah hin kan thinlung cu ai dang lengluang lai, kan ruahnak ai khat lem la lo, kan hmuh ning zong ai khat lai lo. Sihmanhsehlaw kha vialte kan hmuhmi kha i dang lengluang ko hmanhsehlaw kan ruahnak kha phun dangdang sihmanhsehlaw a kan hruaitu kan nu le kan pa cung tu ah khan kan thinlung i khat seh, kan ruahnak i hrawm kho u sih ti kha hika hmun ah hin a van langhtermi si. I cucaah zumtu vialte zong cu minung tampi an si tikah an thinlung ai khah lo bu ah zeitindah hmainawr in rian an ṭuan khawh ti si ahcun nawl ngeihnak tein an hruaitu upa hna nawl kha an ngai. An hruaitu upa hna an ruahning kha anmah ruahning cu a si lai lo bu ah hruaitu dirhmun an dir bantukin aw zei si khom ah kan hruaitu pei an si cu tiah nawl ngai tein thinlung khat tein ruahnak khat tein an thinlung an ruahnak an i hrawm caah khata khan rian an ṭuan khawhnak a si bantukin kanmah Lai miphun vialte zong hi miphun fate kan si, miphun tlawmte kan si, chim awk hmanh khi a tlakmi kan si lo. A chap chap ah a rummi zong kan si fawn lo. Kanmah miphun chungin millionaire zong cu um cu kan um ko lai. Asinain chim awk tlak khi kan si lo. Cucaah cun cutluk i miphun a hmemi le a fami te kan lung ai rual lo i kan lung ai khah lo a si sia hin cun nihin ni ah kan doh cuahmah mi kan ral hi teinak ding hi a fawi lo caah lungrual te le thinlung khat te hin hmai nawr ko hna usih ti zong kha van langhter ṭhan ka duh. Cun mah lamkaltu pawl zumtu pawl kha zeitindah an ruahnak an i hrawm khawhnak le an thinlung an i hrawm khawhnak hi an i hrawm kho taktak maw ti kha khuazei ah dah a fian ti si ahcun an ngeihmi an i hrawm dih ti si. An ngeihmi kha an i hrawm dih. Mah an ngeihmi an i hrawmnak nih cun thinlung khat tein an ruahnak an i hrawmhmi kha fiang tein a langhter. I cucaah cun mi pakhat nih inn a ngeih ahcun a zuar i makha a hmuhmi phaisa te kha zumtu caah khan a pek hna. Lo a ngeih a si si ahcun a zuar i makha phaisa kha zumtu sinah a pek hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in an neihmi thil le ri vialte kha mei hi keimah ta a si, mei hi nangmah ta a si tinak pakhat hmanh um lo tein dawtnak thinlung taktak le zawnruahnak thinlung taktak he khatite khan an neihmi vialte kha i hrawm in caan an hman tikah teinak an hmu. Cu bantuk in cun nihin ni ah hin kan ram harsatnak le bawmh a herh tuk lio caan ah hin keimah ta nangmah ta tinak um loin mah pumpak ṭhathnemnak kha ruat loin midang caah zawnruahnak thinlung taktak he kan ngeihmi kan ngeihchun te kha midang caah hrawm caan a si ve ti hi hika lamkaltu zumtu hna an nunnak in kan van hmuh khawhmi a si rua tiah ka ruah. I cucaah cun Baibal ka van relmi ah khan mipa pakhat Barnabas timi pa kha mah pa kong kha kan van hmuh. Hi Barnabas zong nih hin lo a ngei ve ti si. Cu a lo cu a va zuar i a zuarmi phaisa cu a van put i lamkaltu hna kehram te ah a van put. A cheubang ai lakmi pakhat hmanh um lo. A ning bak in lamkaltu hna sinah khan a van put i cuticun a rak pek hna. I mah pa hi a min ngaingai cu ahodah si ti si ahcun Joseph a si ti si. Asinatein lamkaltu hna nih zumtu hna nih an a tuahmi a tuahmi an hmuh tikah zeitluk in dah zumtu hna caah a neihchiah vialte a pek hna i siang ngai in a van thawhmi a hlutmi an hmuh tikah le Aw hi pa hi thazaang petu ngaingai hi a si hi ti an hmuh tikah khan a min an thlen i a min an thlen i Joseph timi kha Barnabas tiah min an thlen. I Barnabas ti cu thazaang petu ti kha a si ko a Bible ning te ah. I cucaah cun nihin ni ah hin nangmah le keimah zong hi Barnabas kan min i thleng ve hna usih law midang caah thazaang petu nihin ni ah harsa mi kan mi kan phut pumtlamtling lo i thinlung a zaw i hitihin uh, caan a hmangmi vialte kan u kan nau caah hin nang le kei zong hi Barnabas bantukin thazaang petu dirhmun ah dir i zuam ve hna usih ti zong kha van in sawm ṭhan kan duh hna. I caan tampi cu zumtu kan si kan ti ko Khrihfa kan si kan ti ko na te hin midang caah thazaang petu si loin thazaang dernak chuahtertu zong hi kan rak si ṭheo tawn. I ma cucu a poi taktakmi si. I cucaah fak deuh in van langhter ka duhmi cu midang caah thazaang petu na si khawh lo tal ahcun thazaang dernak chuahtertu cu si i zuam hrimhrim hlah ti zong hi ah biacah bantukin van langhter ṭhan ka duh. Warren Wiersbe nih a catialmi ah a langhtermi cu minung tampi hi zumtu tampi hi Khrihfa tampi hi Peter le Johan bantuk hi cu kan si kho tuk lai lo natein Barnabas bantuk hi cu kan si kho ko lai ee tiah a ti. Cucaah minung kan timi hi ṭhathnemnak a ngei ciomi kan si. Kan ṭhathnemnak le san kan tlaihnak hi ai dang lengluang ko lai. Ai khat hrimhrim lai lo. Pakhat pa nakin pakhat nu khi santlaih deuhnak a ngei kho men. Pakhat nu nakin pakhat pa khi santlaihnak a nei kho deuh men ko. Asinatein santlaihnak a ngei lo rumro kan si lo i midang caah santlaihnak zeimawzat te kan ngeih cio ko caah Barnabas bantuk hin aho paoh hi a si khomi kan si ko ti hi Warren Wiersbe nih a langhter. Mah cucu ka duh ngaite. Hi cucaah cun nihin ah kan ram he dirhmun in van chim a si si ahcun Peter le Johan bantuk Laitlang ah kan ram ah khika hmun ah a ṭhu a dirmi bantuk ngaingai cu kan va si khawh lo hmanh ah Barnabas bantuk in kan umnak hmun cio in thazaang pe khotu thlacamnak in siseh, chawva in siseh, hmur le ka in siseh, a lamkip in thazaang pe khotu dirhmun ah a dir khomi kan si ve ko dawkaw. Kan ram le kan miphun harsa mi hna caah thazaang petu dingah hin Bawipa nih damnak a kan pek ko dawkaw, rian hna a kan pek ko dawkaw, tlamtling hna tlamtlingnak zong a kan pek ko dawkaw. Pathian sinin kan hmuhmi tlamtlingnak le hi vialte hi harsatnak a tong i a ṭap a hrammi, a ngaih a chiami, thazaang a dermi kan miphun hna caah hin hmang ve hna usih law midang caah thazaang petu Barnabas tiah min i thleng hna usih ti kha a donghnak ah van langhter ka duhmi si. Tampi kai lawm. Cu vial cu van si ko law kai lawm tuk. Kan i lawm tuk. Ah, thawngṭha bia na van kan chimhmi kan i lawm. Si, ah, minung kannih a bikin kannih zumtu hna hi Pathian bia hi zeitik caan paoh ah thaithawh zanriah taksa rawl kan ei bantukin Pathian bia hi a herhmi a duhmi kan si. Hi bantukin Vaurawng tlang i Pathian bia kan pastor te nih nan van kan chimh tawn tikah hin kan i lunghmui kanmah zong mipi tampi zong an i lunghmui i hi bantuk hmunhma zawn i thawngṭha van chim hi a sunglawi a sunglawi khun ngai tiah ka ruah i program va suai i biakinn te hna i thawngṭha va chim khi phundang a si. Asinain atu bantuk live bakin hi vaurawng dirhmun te hna in thawngṭha bia in thazaang nan kan pekmi hi cu kan i lunghmuih taktak. A si khawh ahcun kan pastor te nih hin zan ah hin kan ṭhutpi kho ve u law aho cio paoh nih hin zan fate hna kan ṭhutpi u law minute 10 15 hrawng hi cu Pathian bia te hi van kan chim pah peng kho lo cu vaurawng ca hin kan thazaang ngai ngai si nga ti hi cu kan ruat tawn. Nan i manh ve lo tuk tikah hin kan in sawm caan hna i nan kan telpi Pathian bia nan kan ruah dah ti lo ahhin cun caan van pek a har ve. Hi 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 si kho seh la cu i minung thong tampi nih nan bia hi an van ngaih ve tikah thawngṭha nan chimnak hmunhma pulpit kan ti ko lai cu hmunhma pi kha a nganpi bantuk ah khin a hon cang ve tikah khin pastor pawl zong ka sia hi nan herh ngai te a si khawh ahhin cun minute 10 hrawng hra tal cu zan khat ah pakhat nih kan chim kho la a dongh tiang nan kan ṭhut piak pi lo hmanh ah hin caan nan neih chung vial hi kan ṭhut pi la tu lio kan miphun hrimhrim nih cun kan herh tuk thla nan van kan cam piak mi Pathian bia thazaang nan kan pek mi kan herh tuk tuzan hrim kan i lawm tuk sa to kan i lawm taktak Bawipa nih in hmang chin seh ram le miphun Khrihfabu zohkhenhnak ah Pathian nih a thlarau in toih chin seh law in hmang chin ko seh kan i lawm. Asiah cun biakku hla kan van ngaih hlan ah update kan nei maw Pu Van Dr. Boy? Dr. Boy nei la ke ka nei lo he ri in. Keimah pakhat te Mawi te pa kanmah Vaurawng team Mawi te a pa Pu Hrang Kian Lo zaitu nih khan dollar 100 a van ṭheh kan i lawm taktak. Tei van beng usih. Tuzaan Mawi te hi meeting an nei ve rak thu kho lo i thaizan ah rak thu te lai i CYO lei CBC le A lei mino pakhat he an rak thu ve te lai. Kei update van neih mi an par dim tin kan kiu mi ruak ti ni hi le van tho lengmang ve mi si dollar 50 Sangcem Pu Sangcem Thangzang dollar 50 Hmun Cungkhar Thangzang dollar 50 hi hliamtuar mi kan ralkap hna caan ti kut bengnak lawmnak man langhter hna usih. Le si a rak kan zohtu hna tu hrawnghrang hi kan mipi hi a phunphun ruangah khan atu kan chim cuahmah bantukin thachiatnak zong siseh cucun kan dothlenak zong a hung sauh ruangmang tikah hin kan i nek cang kan ti lai maw? Thazaang tha van thawh le thazaang van chuah hi van tlawm ngai cang. Live zoh hmanh hi khi zapi zaran hi cu khi kan in kan i hnek kho ti lo bantuk hna khi si. Cucaah cun kan dothlennak hi biatak te i dirkamh le hau rih ṭung le kanmah vaurawng zong hi cu kan si ve ko. I hneknak lawng hi a tangmi si cang ko. Zahan zong ka chim cang. I i hneknak bak hi teinak taktak tiang kan phakpi tu ding khi si. Thathawhnak hi cu sau a nguh bal lo. Rianṭuannak zong siseh zei thil paoh hi a van tharhlam ka ahhin cun kan thai tho cio nain tlawmpal lungthawhnak le a tharhlamnak a hung dih khin cun hneknak hi a tang le teinak taktak le tlamtlinnak taktak hi cu hneknak lawng nih hin phak si tawn. Thathawhnak hi cu a hramthawknak lawng nan ṭha i i tlamtlinnak taktak cu hneknak lawng nih khin a va phak tawn i cucaah kan thathawhnak taktak le i zapi hiti kan lungthawhnak kha cu atu hi a van i lim pah cang le hi pin hi cu teirialnak le teimaknak i hneknak lawng hi atu hi a kal ding si cang. Cucaah hneknak lungput a neimi hi cu a si kan tei hrimhrim a hau. Dothlennak kan tei hrimhrim a hau. Kalak ah dothlennak ruangah atu hi a va a vai pehzul mi hliamtuar mi hna ca le atu i kha bantuk thazaang van i peknak zong kha ral tuk tluk te khan a rak herh ve mi kan si tikah hin tu zong hi a mipi kan ba cang ko nak kan he tiah thazaang pek ṭualmal kan hau hna i cucaah cun a hi kutsam hi van i hnek cio ko rih u law cun hi thazaang pe ko hna u sih. Kan hliam tuarmi hna nih an an tuarmi kutke a bulmi hna hi zeiti hmanh in kutke a thar a hong cawrh ding um ti lo. An i a khi a ṭuh te a ṭha deuhmi te a serem deuhmi te an i bunh khawhmi khi an i lawmhnak cem si cang ko. Cu hmanh cu zaran cu an i tuah kho lo le kha hrawnghrang te kha tal kha cu a si khawh chung in zuampiak hna usih ti kha i kan au cuahmah mi si i hi hliamtuar mi hna ca i kut a samh bal rih lomi hna kan si ahhin cun ngaite cun mi hmai khap ding khi kan si lo. Nan kut a samhmi cu nan tampi cang nan samh cio cang lai ti zong hi kan zumh. Le tutan zong hi van i hnek rih u law tutan kan tlangtar mi a dongh hlan ah hin voikhat tal cu a samh cangmi nan cung kan i lawm a samh rih lomi hna thazaang chuah rih um nan um ahcun van i hne cio hram ko ti kha ka van in cah ka van in nawl chih duh ve rih hna. Kai lawm, Pomoi. Eh, a ṭha tuk Dr. Boy. Ah, siseh Pu Van nangmah seh na na siaherhmi ka nih thum te talin van te ta law van chim ve ta law. Hello siseh. Pen biak kul sak ka sawm lai hi. Mm. Ah, Tuzan ah Siatawk nih kan herh taktakmi ralṭhatnak caah thlacam a hau timi kong a kan cawnpiak. A herh taktak si. I cu zawn te ahcun kan ralkap hna hi ramleng lei in aa thazaang peknak bia van chim deuh ah hin micheu nih forh ah an rel. Nan forh nan forh hna le an nunnak lam a liam hei ti bantukin tampi nih comment tete ah khin hmuh len awk khi a um. Vau rawng theng ka ti lo hiti online ah hin. Cu bantuk a si tikah tuzan ah Siatawk nih a van kan chimh i ralṭhatnak ding ah thlacam a hau timi kan ral a chiat zongah ral cu kan do ṭhiamṭhiam. Kan ram sining nih a kan pek. A do lo a do do lo in a um kho kan si lo. Doh hrimhrim a hau ṭung. Cucaah cun zei thil kan tuah hmanh ah ralchiat bu in thil tuahnak in ralṭha tein kan tuahmi cungah ralṭha tein kan tuah ahhin hlawhtlinnak a um deuh. Cucu vawlei nih a kalpimi bak a si caah thla kan cam tikah kan ralkap hna nihin ah kan ram ah IDP in siseh, refugee in siseh, ramleng ah a chuakmi hna vialte kan nu le kan pa caah hin thla kan cam tikah ralṭha tein an tonmi thil hi an dir an dirh ngam nakhnga cucu thlacam awk ah khan kan van i fiang ngai lai tiah ka ruah i a ṭha tuk ti kha a pakhatnak ah ka van langhter ta. Cun a pahnihnak ah nihin i hliamtuarmi kan ralkap caah ti i kan au lengmangmi hi khatlei kam i van ruah ahcun thling a za. Thling bak hi a za. Sihmanhsehlaw zeicahdah kan au ti ahcun au lo awk a ṭha lo. Cucaah cun hi nih a ka ruahter ngaimi le nihin ni ah ram thumnak ah khua a sa ve i kan Lai miphun Lai kek bak a si ve komi nih kan hliamtuar caah a dawla fanghra te tal fangkul te tal a tho ve lomi kan um a si ahcun a poi tuk ka ti. A poi tuk. Biakku nih hla sak i Lairam cu Pathian pekmi a si a ti. Cu Pathian pekmi ram i khua a sami Pathian nih thlaw a chuah hnawhmi Lairam chung i khua a sami nih kan har tuarnak vialte ramleng lei a ummi nih kan i philh piak a si ahcun cucu Pathian lung kan tong hnga maw ti khi ka ruat. Zei hi dah ka tahchunh ti ahcun nihin ni ah Baibal ah kan pastor te nih an kan cawnpiak lengmang mi Samaria miṭhapa kong an kan cawnpiak lengmang mi kha ka mitthlam ah a cuang ngai. Mah cu ka chim hlan deuh bak te ah van chim ta ka duhmi cu nihin ah hin kan ram ah ral a tho. Kum li chung kan lut cang. Chinlung Media in siseh, GTRO in siseh, Chinland Club in siseh, Vaurawng in siseh, aunak a phun phun um. Cu chungah a ngai thiam ve lomi pawl hi kan ngei ahcun tangka kan tho la ti hna maw kan phan hnga ti awk tlak in kan ram ah ral a tho. Cucaah cun fundraise kha kan tuah cio i a ngaih lo ahcun thawh a um lo. Na tho bal la lo, na ngaih lo ahcun zeitik hmanh ah na tho la lo. Ngaih ahcun hika zawn ahcun timi a herhnak zawn te ah kan neihmi te he ai ton ahcun cu tal ahcun kan thawh. Cucu zei he dah ka tahchunh ti ahcun Samaria miṭha pa tuanbia he khan ka van tahchunh ngaingai. Samaria miṭha tuanbia kha video in ka zoh le kan i chuak ngai. Levi mipa nih a kal le misual le demia nih an velhmi pa kha a hmuh ko nain a hrial. A hrial dan te a muya khi kan i chuak ngai. Ning zong a zak ngai. Minung pakhat si ve, hruaitu pakhat si ve. Cun tlangbawipa zong cu ṭhiamṭhiam a hei hmuh i a umtuning khua a hoi mi nih in ka hmu hnga maw tiah khua a hoi len a muya khi. a hoi her khi ningzak ngai zong si nihchuak ngai zong si a kaltak thotho. Cucu nihin ni kan Laimi kan dirhmun ah hin kan ram ah ral a tho. Inn a kaang. Neihchiah chawva a ṭat. Minung kan thi. Minung kan i hliam. Cucu i hngalhter lo phun te i um hi tlangbawipa le Levi mipa bantuk. Na mitthlam ah hei suai law an muya khi na mitthlam ah hei suai hmanh. Khikhi dawh na si la cu ai theihter lomi pawl hi mu khikhi dawh kan si cu. Cucaah cun nihin ni ah hin hiti i hliam tuarmi ca kan van chim ah hin Delhi ah a ummi kan ralkap hna, Aizawl ah a ummi kan ralkap hna, a hmun i va hmuh ahcun mitthlam ah khin a thar khin an hung chuang lai. Thinlung nih hin a celh lo. Kan tu le kan fa tampi zong an i tel. Cun hiti i ai ngaih komi, ai tel bak lomi, hliamtuar caah ai tel ve bak lomi hi na khuami hna hi pakhat hmanh an i tel lo le ma si hnga? Na sahlawh hna pakhat hmanh an i tel lo caah a si hnga maw? Cu zong cu pumpak sining in cu zong cu a ka ruahter. Zeicahtiah minung hi meiṭil nih a kan duah tikah ka kutdong ah ka duah tikah ka hawipa nih a fah thei lo, keimah nih ka theih. Cucaah cun a tongtu lawng nih maw kan theih lan lai. Khah nihin ni a tongmi kan timi hna khi anmah pumpak caah a si lo fiai. Chin miphun Lairam chungah Pathian thluachuahmi Lairam chungah khua a sami miphun aiawh in dakaw khi khi an tuar cu. Ka aiawh an tuar. Na aiawh ah a tuarmi hna an si. Cu vialte cu i philh piak a si i atu bantuk i i hrial a si ahcun Levi mipa le tlangbawipa bantuk kha nihin ni zumtu tampi ka piangthar ai timi thla zong mah tawk te ka cam a ti ve mi pawl cu pahnih hna cu kan lo kho men kan i hngalh lo kar in kan i ruah lo kar in kan lo kho men ti kha ka hmuh ning si i cucaah cun Samaria miṭha pa bantukin leklak tiah mah rian ruah in ruah i mah unau chuahpi bantuk in i zuan hnawh i mah le mah har ton lio i bawmh bawmh a herh kan herh lio kha i ruah chih in leklak ti i a zuan hnawhmi Samaria miṭha pa bantuk kha kan miphun ah hin karh usih ti hi ka saduhthah taktak cu si. Cucaah cun tuzaan caan ah a donghnak ah chim ka duhmi cu hi hliamtuar caah nai tel rih lo a si ahcun tlawmte zong i tel ko. Tlawmte zong i tel ko. A biapi tuk. A biapi tuk. Zeidang he hmanh khin ai lo lo. Atu ah an hram cuahmah, an tuar cuahmah, an fak cuahmah. Cu dirhmun kan si caah i zoh sawhsawh hna hlah usih ti kha a donghnak ah ka van chim duhmi si. Kha Pu Mawi kai lawm. Van kan i lawm tuk. Tha tuk. Ah, si. Kan chim lengmang rih ko lai, kan sak lengmang rih ko lai. E, biakku van sawm lai i tu cu sa ding. Sak chim. Ah, duh le chim pah, duh le sak pah. Salai. Hello Pu Mawi, kai lawm. Kei cu ka van chim ti lem la lo, a sak lo hong ka van sak cang la. Atui ka rak sak dingmi hla hi Kanan ram nuam timi hla si lai. Israel mi hna thetse ram cara Moses nih a rak hruai lio hna khan Suram car chungah ni thum an kal i ti zeihmanh an hmu lo. Cerkha hmun an phan din awk ṭha ṭung lo zeidah kan din lai tiah an zai. Jesuh Bawipa sinah thla a cam certi thiannak caah. Awlokchong vansan kan ton caan le ṭaihsam in lungre-theih caan ah Israel mi bupi bangin vuivai len hlah usih. Bawipa nih a kan kammi Kanaan ram nuam kan phak hlan cu hawi dawtnak lungkhat buin thla cam hna usih. Bawipa Pathian hmaiah. Sin ramcar chungah Israel mi hna Moses le Aaron cungah an zai. Egypt ram ah khan sabel hram chu in kan duh tawk rawl kan ei. Hi ramcar ah hin rawl ṭam ti hal in thi ding ah na kan chuahpi an ti. Nunhlun ram Egypt sabel ngai in maw kan vuivai ṭhan tawn hna. Awlokchong vansan kan ton caan le ṭaihsam in lungretheih caan ah Israel mi bupi bangin vuivai len hlah usih. Bawipa nih a kan kammi Kanaan ram nuam kan phak hlan cu hawi dawtnak lungkhat buin thla cam hna usih. Bawipa Pathian hmaiah. Zumtu hawikom dawtu le nau hna, Refidim hmun i a phunzaimi hna, Horeb lungpi chung a luangmi cerhti thiang a dingmi hna le Sinram car chungin van na tlami mimte le mana eimi hna nih Bawipa cu an do an phunzai ca Kanaan ram an phan lo. Awlokchong vansang kan ton caan le ṭaihsam in lungretheih caan ah Israel mi bupi bangin vuivai len hlah usih. Bawipa nih a kan kammi Kanaan ram nuam kan phak hlan cu hawi dawt hna lungkhat buin thla cam hna usih. Bawipa Pathian hmaiah. Bawipa nih a kan kammi Kanaan ram nuam kan phak hlan cu hawi dawt hna lungkhat buin thla cam hna usih. Bawipa Pathian hmaiah. Hello. Ah, tuzaan cu he zei le zei rak na ka ruahter. Kan hawi le vialte ka ngai hna tuzaan hi. Ah, tling khitkhet te kan van au hrawng hrang kha ka ngai bak tuzaan cu. Zei ka thinlung chungah van chuak ngai. Kan van zeitik dek kan van auh viar ṭhan hna i van au ṭhan viar hau. Kan van i zuam ṭhan lai mu. Eh, update tuah ding kan van nei maw? Ka nei lo ka cu hi. Biakku nih nei lo maw? Pakhat te ka van tuah la, ka aw ka rak mute le. Ang Hripi khuami Ngun Lian Sang sinin dollar 100. Hripi ṭhiamṭhiam Tluang Hnin sinin dollar 100 amah kha ka van neih khawh tawk an si. Kan i lawm tuk tinak ah kan lawmnak zape na kan ta hna usih. Sorry, Tluang Hnin hriang khan cu mu Tluang Hnin hriang khan si. Ai palh sual palh sual. Kan tial Kan i lawm tuk. Ah si kut tete nan van samh lengmang ko kan ṭhut i kan van au ahcun thlachiat nan ruat mi tampi thlachiat ruatmi nan um ko kan miphun lakah hin teima mi nan um ko i teima mi tu si peng kan i zuam hna lai i ama lomi teima lomi si lo ding khan teima mi tu kan si peng hna lai tuzan tete hi tlang kan aunak te ah kut tete nan van samh lengmang ko i cun a samh cia zong kha tampi nan um caah khan kan tha chia hrim hlah seh tlawmpal te ka van chim ve duh mi cu kan dothlennak hi Seihkuyin kan ti lai kan khurkhuaruahnak nih a rak phak tawk vial in khin mi tampi kan rak ruah i siseh timi saduh kan thahmi tiang khi kan rak i suaisam. Le kha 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 a rak khi raldohnak cu chim loin vokte kan vulh arte kan vulh hmanh ah kan duh ning in a kal kho lo. E, Lo pilpil khat kan vah i facang kan tu i kum voi ah cutluk hrawng vui ning timi saduh kan thahmi hmanh kha kan voi kho lo. Fongvoi tete thlaici kan tuhmi tiang hmanh kha. Le vawlei cungah hin kan saduh thah ning le kan i tinh ning in thil a si khawh lo ruangah hin minung hi beidongh le thachiat in mi tampi a ummi kan um tawn tikah kan life ah vawlei cung i kan nunnak ah hin khan nih khan harsatnak a kan pek i sunghzatlaknak kha tam chin lengmang in a kan phurh tawn. Asinain kanmah nih kan duh ning le kan i tinhmi thil a si khawh lo zongah beidong lo tein hetchet tiah a ṭang ialmal i aa zuam cuahmah mi hna nih khan a donghnak ah a theipar kha zun lengmang si i teinak kha hmuh a si. Le cucaah tutan kan dothlennak ah hin a zeimaw thachiatnak kan hon ti tikah zei ruang ko dah kan thachiat timi kha zoh a hau. I sungh ral kan doh tikah kan tei hna lo ahcun an kan tei a hau timi kha kha pahnih kha a um zungzalmi kha si ko. Asinain ral kan rak thawh hlan ah kan tei hna hlan loin kan doh hna lai timi kan rak i sehchihmi kha a um. Tlawmpal kan doh hna lai i kan tei hna lo cu kan ngol lai timi in kan rak i tim lo. Kan tei hlan loin ral kan doh lai timi thinlung put in ral a domi kan si. Kan duh zong duh lo zong ah doh awk ṭha loin thil a hon cang tikah kan dohmi si. Le cucaah cun kan mipi hna nih biatak tein kan ruah ṭhan dingmi cu kan duh ning in thil a si lo ruang pakhat te ah maw kan khurkhuruah ning le kanmah nih kan seihkui in kan tuaktannak ning in thil a um lo ruangah kan beidongh a si ahcun khi zei kan ti lai a khua fak deuh i kan ruah a hau ha khua fak deuh kan ruah a hau rih cucaah cun kan i thawh kan rak i thawh ka hrimhrim in khan beidong ding in kan i thawh lo kir ṭhan ding in kan i thawh lo Cucaah vaurawng ka chim tawn. Kei cu hnulei kirnak ke ka nei lo kan dothlennak ah ka ti. Ka ti tawn kha. Hnulei kirnak ke ka nei lo, hmailei kalnak ke lawng ka nei ka ti. Le cucaah a tuan keimah pumpak sining in a tuah Kalaymyo hrawnghrang zong siseh khoika hriamtlai poh mi khoika hriamtlai poh caah hin ralhrang a do i a kap cuahmah mi ca ca ka si khawh chungin ṭan ka la peng ko. I beidongh kaa tim hrim lo. Hnulei kirnak ke ka do dothlennak ah hnulei kirnak ke ka nei ti lo ti kha ka hmurka a si tawn. A ruang nihin ni Kawlrampi thlennak kanmah lawng ral a domi kan si lo ti kha theih ding. Nihin ni ah Thantlang lak kan duh. Chinram chungah kanmah le pawngkam khuapi tete Hakha zong lak kan duh, Falam zong lak kan va duh lai. A dang tete zong lak kan duh. Asinain kan duh ning in thil a kal lo tikah thachia bantuk in kan um. Khakha a si ding si lo. Kan i tinhmi target kha zeitik hmanh a philh ding si lo. Ral kan kan doh tikah lampi ah zei bantuk harsatnak dah kan ton te lai timi kha kan rak ruah cia, kan theih cia. Kan pasal kan nusal ṭha hna kan ralkap ṭha nunnak tampi a liam te lai hi raldohnak ah ti zong kha rak chim lengmang cia ka si. Chaw le va zong tampi sung le tlaknak kan hmu lai ti kha kan rak chim lengmang cangmi kha si. Fawi tuk in tutan kan raldohnak ah teinak hmu usih law nihin ni ah Kawl ralhrang hi an tlaunak a sau tuk cang lai. An um lonak a sau tuk cang lai. Cucaah cun hi kan dothlennak ah ahohmanh thachiat a ngah lo, ahohmanh hnukir a ngah lo. Kan kal lai. Amah balte kan kal ning thlen a herh ahcun kan kal ning kan thlen a hau. A hlan kan ti ning kha zeihmanh san a tlaih lo ahcun ti ning thar kan kawl a hau. Mah bon i bon peng mah sining te thlennak zeihmanh um lo ṭhanchonak zeihmanh um lo ti bantuk dirhmun kan si ahcun kan dirhmun tu kan zoh kan zoh ṭhan lai. Kan sining tu kan thlen ṭhan lai. Ahohmanh kan kir lai lo. Hmai ah kan fong lai. Amah balte kan kal bon peng i kan kal i san a tlaih lo ding si ahcun kan kal ning kan thlen lai. Cutu cu kei ka ruah ning si keimah pumpak ruah ning. Hnupil cu kaa tim lo. Kir kaa tim lo. Asinain san a tlai lomi, a hlawk lomi, man a ngei lomi thil tuahtu cu a si khawh chungin ka hrial lai ka ti. A herhmi rian kan ṭuan lai ka ti. Vaurawng nih atu ah kan mizaw zohkhenhnak ah rian kan rak ṭuanmi hi uh, mipi nanmah thawng a si ko nain khi zei kan ti lai rian ṭha tuk kan ṭuan tiah kan ka ruah. Kan hawile vialte te zong hi kan dihlak vaurawng team vialte hi rian ṭha tuk kan ṭuan. Mizaw caah kut ka tlamtling lo caah chawva a rak petu vialte, Khrihfabu in pumpak vialte rian ṭha tuk nan ṭuan. Rian ṭha ṭuan ah kan i tel cio hna ti hi ka chim. Cucaah cun hi tluk rian a ṭhami hi zeitluk in dah a ṭhathnem? Zeicahdah kan ngol lai? Cucaah hlan lio tein kan rak chimmi kan dirhmun kha philh lo ding si. Amah belte cu ka ti cang bantuk in khan kan kal ning, kan dirhmun, kan sining thlen a herhmi tu cu kan i thlen a hau. Nain a ngol tu cu kan ngol lai lo. Cucaah ralṭha chinchin in bia kan chim lai. Ralṭha chinchin in kan pek lai. Ralṭha chinchin in kan tuah lai, kan ṭuan lai. Kan ralkap hna zong nih ralṭha chinchin ral an do lai. A chinchin in dernak lei ah si loin ṭhawnnak lei tu ah a let in kan i chap a hau. Cuti a let i kan i chap lo i kan thachia ti phun hrawnghrang nangmah le keimah duh ning i thil a va si khawh lo ruang le zeimawzat sungzatlaknak maw kan va ton ruangah maw kan thachia ti men in cun thachia ti kan um ahcun a thi lawlaw in kan thi dih lai. Thachiat i kan i lak ahcun kan thi dih lai. Cuacun thachiat a ngah lo. Thadorh a ngah lo. Hnulei kirnak ke nei ti hlah usih. Hmailei lawng kal usih. Kan tei hlan lo kan kal lai. Bawipa nih caan rem caan ṭha a ser te lai i kan ruah phak loin thlennak caan ṭha kan hmu zau ko lai ti kha mipi nan sinah van chim ta ka duh i ahohmanh kan tha chia hrim hlah seh. Asiah kan pastor pa ka van sawm lai a sia hermi donghnak lei ah van kan cah ta seh law. Herhmi dang ka van ngei lem lo, ka van chim pah dih ko le miphun hna atu bantukin kan harsat lio, kan nganfah lio, kan lungdongh lio, kan thadang der lio si caah hin pakhat le pakhat i bawmh lo ah hin cun a derthawm lengmang ding kan si. Hika hmun ah Bawrong zun thil kan pale nih an chim bantukin hnulei kirnak ke hmanh ngei ti lo ding tiang in ruahnak thinlung an ngeih lio ah mipi nih thazaang kan chuah ve lo le mipi nih he chet tiah kanmah le si khawh tawk cio in kan ṭan ve lo ah hin cun hi kan raldohnak pi hi tlam a tlinnak a har tuk lai caah ho paoh thazaang chuah cio ding hi mipi kan in sawm ko hna. I CBC USA ramchung vialte hrimhrim hi cu biatak tein cawlcangh cio ding zong in area kip nih phundang chim ahcun nikum 2024 kanmah Eastern area nih hin Delhi ummi atu i kan van au cuahmah mi kha thonghnih a kan rak kuat hna. Kha zong kha kanmah Eastern area in kan rak kuatmi hna kha van langhter ka duh. Tlamtling tein kan kuat khawh hna kha bantuk khan aho paoh nih khin kan mitthlam ah an cuang peng. Zeicahtiah atu i langhter lengmang bantukin zeitik hmanh ah a beu cangmi a tlau cangmi an kutke kha a corh ti lai lo caah khan an nunnak a tang hmanh ah pumtlamtling lo i um kha minung sinak ah a fawi hrim lomi a si. I an thazaang ṭhawng leh hlah sehlaw Pathian nih umpi hna hlah sehlaw an nunnak hmanh hi mah tein i tuah mawh ding dirhmun hmanh ah khin a dir ding hmanh khin si zeicahtiah zeitluk in dah lungrawk lungdong an um. Sihmanhsehlaw cu lio ahcun thlacamnak lawng a za hrimhrim lo. Thlacamnak a biapi tuk ko. Sihmanhsehlaw kan thazaang kan chaw le kan va biachimnak in siseh forhfialnak in siseh a lam kip in kan tuah khawhmi kan chuah khawhmi hi kan ram le miphun caah chuah rih ko hna usih ti hi nolh lengmang ka duh ko. Zeitik ah dah hi kan rampi hi ceunak kan hmuh te lai, zeitik dah ai thlen lai ti hi cu ahohmanh nih hngalh lo bu ah lungdong lo tein kan kal lengmang ko ahcun ni ni khat cu a donghnak a phan hrimhrim ko lai. I kan i thok cang. Kan i thok vek vek hi cu tlangchuak lakin kal kan hauh ko caah mipi vialte nan lungdong hrimhrim hlah u. Pathian tu nih lam kan hruai ko seh. Kan teinak ngaingai hi kan Pathian a si. Minung i bochan ngam ding kan si lo. Minung cu thazaang der tukmi kan si. Ṭhawnnak kan ngei lo, fimnak kan nei lo, thiamnak kan nei lo, teinak kan nei lo sihmanhsehlaw kan Pathian hi Jehovah kan Pathian teinak a si ko caah kan Pathian bochan bu tein hmai ah nawr ko hna usih. Kannih Lai miphun cu sifak santlai lo, fimthiamnak a ngeimi si hmanh hlah usih law a nungmi Pathian a ngeimi kan si. A nungmi Pathian a zummi kan si. Kan Pathian hi teinak a kan petu Jehovah kan Pathian a si bantukin kan Pathian thawngin kan Pathian min in kan Pathian bochannak hin hi Satan pennak chungah a vakvaimi a tlonglengmi kan tei hrimhrim hna la ti hi ralṭha tein ka chim ngam. Hohmanh lungdong lo tein thlacamnak in siseh, chawva in siseh, ṭang rih ko hna usih ti kha a donghnak ah van langhter ka duh tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Donghnak lei ah update tuah duhmi tuah awk kan nei maw? Chim duhmi te kan nei maw? Update cu van ti lo nain si ka tlawmpal te van chim ta ve ka van duhmi si si. Tu kan ṭhutpi mi Reverend Dr. Aaron Tok El hika Charlotte Khrihfabu hi zahan zong khan ILBC kha Reverend Hmung Luai cu cu ni Charlotte Khrihfabu hi atu i kan Stephen Reverend Stephen Hmung Luai kha ma. Oh si si si. Si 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 si. Roza thum le sawm le fang lima si ma kha kha an man thawh i ti misurhang dinnak i an thawh lawm te khi a si rua ka ti khi khi an man thawh tawn an man thawh tawn lengmang ve le cucun atu i kan man theih bantuk khan i ka nan Khrihfabu cu B ZBC cu CB CCBC CCBC aw si an Khrihfabu hi tu bantuk khan kan man theih bantuk kha si le Khrihfabu dang zong hi bantuk te van thazaang van chuahmi hi kan um le private tein hliamtuarmi hna ca i chawva Khrihfabu i chawva nak chuah khi kan theih lomi hna an um len theo lai le um zong um len ko lai i a tlangpi cun hi vaurong vaurong ah hin khi kan kan i fun tom deuh hna i atu hliamtuarmi ca zohkhenhnak hi Pu Muai van chim lengmang mi kha si. Atu i Dr. Sharon te hika lei CNF lei cun kadang kadang lei kha bantuk ṭuanvo latu hna he zong khan i pehtlaih dih kha si le hihi kan dihlak tein pumpak in siseh cun Khrihfabu zong siseh hihi kan i zohkhenh i kan i zuan hnawh hrimhrim khi kan rian bak si. I i bawmh timi le rianṭuan timi zong hi ai dang le kan va bawmh hna ti khi cu a neitu kan si lo tinak khi si. i bawmh lo zong a ngah ti bantuk a si. Ai hmaithlai takmi cu midang um ti lo kanmah nih kan tuah lo ahcun a si kho ti lo timi i lungput he tuahmi khi a neitu nih thil an tuah tawn ning cu si le atu ah hin uh, hliamtuarmi hna ca i i rianṭuannak hi hihi a bawmtu leikap bantuk a ṭang dingmi pakhat hmanh kan um lo tu ah hin mah rian ruah i ai ruah ding lawng te kan rian bak si. Kanmah dah ti lo cu midang an um hlei lo timi ngaro ma ngaro ve si de kan rak ti lengmang mi hi a zeikip ah khin kha kha a si ko le kan bawmh hna kan in bawmh ve hna la ti zong si lo khin kan rian hrim kha si ve ti in i ruah i hmaithlak cio si i mah le thazaang neih chun cio khan pumpak zong in hihi kan i tel ding hrimhrim khi si i cun Khrihfabu zong in kan i tel ding hrimhrim khi si i Khrihfabu zong nih hliamtuar caah chawva kut sambal rih lomi hna kan um si ahcun a theimi nih kan meeting a rak chuahpi bak usih. Chuahpi hrimhrim a phumi bak ka si. Khi a herh thil dang an herh cio cio ko nain atu bantuk kan caan ahcun a herhmi vialte lakah khan a herh cemmi bak ah ai chuah. Khrihfabu nih uh, cheuhra cheukhat hna hriamnam cai thawh cu ti i uh, phundang deuh a ruatmi i uh, ki a van i thlachiat deuhmi phundang deuh a ruatmi hna kha a zummi hna kan um. Kha an hei zum zumh zong a zumnak cu zumnak pei si fam cu. Asinain hi hliam tuarmi hna ca i uh, kutsamh le thazaang chuah hi cu Khrihfabu i a rian hrimhrim zong kha si. Mah hi a tuah lo ahcun Khrihfabu nih khan a rian pical pakhat a tlolh bak khi si ko. Khrihfabu zong nih hin hi zawn ah hin kan i teh zeitluk in dah thazaang kan chuah ve cang. Hi bantuk hna thazaang a chuah bal lomi Khrihfabu hna kan si a si ahcun kan Khrihfabu kan rianṭuannak hi khi a beimi, tlam a tling lomi, khua khi tlamtling tein khua a khang kho lomi, khua a ruat thlu kho lomi Khrihfabu kan si tinak kha a si dingmi khi si ko. Cucaah cun nubu hei ti bantuk cucun khi mission department hei ti bantuk zong nih khin he rian an van thawh hna a ṭha tuk ko. Asinain Khrihfabu hrimhrim zong nih khin a budget chung khin a budget ti zong si lo khin zeimaw ti khin charity fund ti hna i reserve mi chung khin hi hliamtuar mi hna caah hin hna kar tenh hna awk hrimhrim khi a rian hrimhrim khi a si ve ti zong hi fiang nawn in thei cio hna usih law hika i Reverend Dr. Aaron Tok Al te Khrihfabu bantuk hi private tein kan rak cawlcanghnak um ah khan cun ṭha ko. Private tein cawlcanghnak a nei rih lomi hna kan si a si ah khan cun rak ruat hrimhrim hna usih. Cucun pumpak zong in voikhat tal tu tiang i hliamtuarmi hna ca i kut a samh rih lomi hna kan si an cun Pathian thangṭhat in kut a thlir ngam ding hi ka si bak lo, kan si bak lo ti hi kei cu ka hmuh ning bak si. Kan ban kan thlirmi khi ningzak a si. I zahpi ding kan si. Cutluk cun hi Pathian kan biak ning zong hi a tling lomi khi si hnga. Dawtnak ai tel lomi Pathian thangṭhat cu Pathian nih khin a cohlan ning a si lo. Pathian nih ai hauh cemmi cu dawtnak si ko. Zei bantuk minung holh phunphun ka hei thiam ko hnga i vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga. Holh theih lo zong kan va holh len ko hnga nain dawtnak kan neih lo cu zeidah a ṭhahnem. Biathuk vialte ka hei theih ko hna hnga. Phungchim thiamnak laksawng ka hei ngei ko hnga i hngalhnak phuntling ka hei ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka neih lo ahcun zeidah a ṭhahnem a ti. Korin kuat khat a ngan 13 chung kan rel lengmang mi khi si. Ka pum tiang hmanh khalh awk ka vai pe ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka neih lo ahcun a timi khi si i cucaah dawtnak kan neih taktak ṭung lo a si ahcun Pathian lei i kan i pe kan ti lengmang mi Pathian kan thangṭhat kan ti a holh theih lo te kan holh tiang zong khin pakpalawng lawng tein si dih zeihmanh khi san a tlai lo timi kha si ko. Cucaah cun atu bantuk dothlennak atu bantuk hliamtuarmi hna bawmchantu dang a nei ti lomi miphun le ram ca bak i ai pemi hna zawnruah siaherhnak he kut kan samhmi hi a thiang bakmi Pathian nih a cohlanmi ai dawh tukmi rian kan rian hrimhrim zong a si i mi va bawmh zong si lo na rian hrimhrim ka rian hrimhrim a si caah khan hi zawn te hin khuai thuk deuh fak deuh ruat hna usih law i tel cio hrimhrim hna usih ti hi sawm le ca le nawl ka van duh ṭhan hna. Cuti cu ka van ka ser bia ka van chim ta kai lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk Dr. Bawi. Asiah cun tuzaan hi kan caan donghnak lei kan van kal lai biak ku kha na van lang kho maw? Um ko na. Siseh puvan nangmah tu ni donghnak lei ah van kan hruai van kan tuah piak law nangmah kut ah van ap sih. Thaizaan ah mipi kha kan van i tong ṭhan te hna lai. No, siseh kha. Siseh, atu cu donghnak kan phan cang kan mipi hna. Tuzaan, thaizaan, kipzaan khin uh, laksawng kha Awngbali pauhnak a um te lai. Thaizaan le kipzaan ah a caan ṭha na nei rih. Sisehlaw, uh, saṭa kan van rel lai. Uh, Bualtak par thongkhat si Bualtak par lawng si rih. Bualtak par nih thongkhat kha kut benghnak he kan lunglawmhnak langhter a si. Saṭa hi san a tlai tuk a kan ṭhathnem tuk ti kha a kan ṭhathnem tuk timi kha keimah kha ka si lo. Dakṭha bawi zong si lo mu. Kan rianṭuannak ah vaurawng nih khiti thil kan tuahmi zawn ah hin a khi a kan ṭhathnem tuk ti kha ka van langhter duhmi si mu. Sisehlaw kha Bawipa sinah lunglawmhnak kan chim hna lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Kan hram in a dongh tiang nangmah nih na kan telpi, na kan umpi caah kan i lawm. Thaizan program kan neihmi chungah Bawipa nangmah nih kan telpi ṭhan, nangmah nih a dongh tiang kan umpi zungzal ko sawh tiah kan sawm. Na Fapa Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Bye bye u. Thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai.